Virgo Virginum, quam ad fietis tu, qui ane primam similem visa est, nec ab esse divinum est mysterium, o quo cernitis. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meum, qui hab respesit humilitate mancile soe, ece enim ex hoc beatam medicent omne generationes, qui hab feci mihi mania qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies, timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersi super os mente cordis sui, ne posuit potentes esse et exaltavit homines. Esurientes in plebit bonis, et divites divisit in manis. Suscepit Israel puerum solum, recordatus misericordies suum. Secundo cotus es ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Secut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Virgo Virginum, quam ad fietis tu, qui ane primam similem visa est, nec ab mysterium, o quo